Asini roha madihamu do dame nasian debata ama do sian anak na Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas madita saluna salum. Damang dainang kuria nahina holongan rak mangarade mihita tu janita partangyangan. Na di enet sian turpuk epistel Minggu tanggal 22 Juni 2026. Tersurat di buku Opat Musa bidu 14 ayat 10 sada sakrodi ayat 10 sia uzahama dihita. Dungi ninna Jahuba ma tusi Musa. Sadia lelengon itsahan di bangso onau. Jala sadia leleng nari dangolo nasida porsia diau. Binahini sudah tada akan ahubahini di tongah-tongana. Toru aku nama nasida marhite sian begu waktu. Jala rende ponokku nasida. Jala bahenokku ho gabe bangso nabalga. Jala nagumogo sian nasida. Dungi nina si Musama tu Jahuba. Begiun ni halak misir mabaritai. Aidunga di Tokyo ko bangso on. Ruar siya tonga-tonga nasida. Maritihite hagugo omu. Pabaw nasida huhut hatai. Tuhalak isi ni tanoon aka nang umbigisa tutu ho ale Jahoba di tonga-tonga ni bangsoon jalapola adok bohibeho ale Jahoba di ida jala obumu marsijongjong di atas nasida jala ho mardalan di jolo nasida marhite sian obun na marsijongjong ia arian jala marhite api na marsijongjong ia borngin tungsura bunuom munuai bangsoon songos sahalak jadi dohonon ni bangso parbegi akan ang ubegi barita mima songonon ala nasotuk guguni Jahuba manogihon bangsoon tu bagasan dua naung niwarihon na tu nasida ubahin dipotongi nasida di bagasan halongonan nuain pe say marmulia mak gogo ni Tuhani songon nau nido ni hatam ainim mudo nalabas do rohani Jahuba jala parasi roha godang namar pamuati do rohana midah jahaton do pangalau sion alai dang luasonna malua sian uhum anggo halak parsala saina nuluhonoku do hajahaton ni ama-ama tu aka anakna rodi sudut patuluhon do paupaton atom say marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobar tu hinagudang ni asini roham ala nang sapala marpamuati roham mida bangsom olak ni misir dope rasi rasa nuai huria nahina holongan pinukama marhiti barita na maripola ima taringot tu bahaya menyebar berita hoax songonon adong mak sada bangso sangombas nai nama nasida merdeka molo yulau nasida na sangombasi merdeka ma nasida ahama si ulahonon nasida ima merebut sada wilayah asa disi nasida maringana laho merebut wilayah itu da ikod do marporang datung boi elak onoton so ikon marporang nasida alani ini dipikir homa strategi bahwa carana asa boi monang jala boi nasida papatu wilayah menundukkan wilayah tersebut merebut wilayah tersebut bagaimana strateginya maka untuk mengukur kekuatan musuh do marnida situasi di sini secara diam-diam dikirimlah kita katakanlah pasukan intelijen untuk mengamati memperhatikan wilayah musuh yang akan direbut dan mereka nanti akan memberikan laporan kepada komandannya bagaimana situasi di sana bohado kekuatan nih pasukan musuh songon dia do parmulu ni jolma dihutai ahado penghasilan dihutai songon dia do tano dihutai subur do manangdang do lanna asing do pe
yang menggambarkan secara utuh taringot tu utai. Ido sila porhonon nasida tu komandan. Tujuan na ima asa diboto strategi laho masuk tu utai. Dung sai masa pengintaiani dilaporkan nasida ma tu komandan. Adong mandok songonon ala piye-piye nasida. Komandan matsedengkan situ tudo hutai subur hia do tanona hasil bumi pe di si luar biasa. Om mani buat contohna indah dibuang mak buah-buahan, anggur dan lain-lain. Adong do pajaganan yang ala yakinau boy do tataluhon pajagane ninna. Ima laporan na penuh rasa optimis dan penuh percaya diri. Alai deba sian nasida ala memang sian asing arah do nasida mengintai. Nadi banai membehel laporan na pesimis. Gumudang useme na pesimis. Nina nasida. Komandan tohodon yan songona idok ni manai. Subur hiat do tano ni hutai jaladengkan hasil bumi. Alai huida macai ketat situ tudo dijaga nasida hutai. Dang taralohita pasukan penjagai. Ai gumobodo pasukani siap kita. Ala-ala perang nape lebih canggih. Unang majo magalu limonan. Haru bertahap kita molo pada bohi. Dan tolak tai ninna. Hami nabiar dobah. Dak kajono kita hutai. Unang malau tatusi. Sotung mate galpang dohitan non di sininna. Ima laporan na pesimis. Parbiar. Jaladang persea nasida. Tuhagogoon yang mereka miliki. Sangat do bingung komandan nai. Menjalo laporan ini. Nasada laporan optimis, alai nasada nai laporan na pesimis. Jala hebatna gumodang sedo na melaporkan secara pesimis. 2 berbanding 10. 12 hal nasida tugas son. Alai diuji na optimis do paposor rohani komandani do sude rakyat nai dido porsea mahamu. Jalau proses itu tudo bodoh monak kita. Dan inilah waktunya yang tepat, inilah momennya kita meraih kemenangan besar sebagaimana yang telah kita perjuangkan ninna ibadah. Alai ala tumor do namambahin laporan pesimis. Gariada ditambahin nasida dape membahin berita hoax di parwaroa mahutai hidup nasida. Halak ulu balang nabolo situ tudo pajagai. Haru pangisini hutana sendiri pe dialang nasida do molodang lomorohana. Sedangkan rakyatnya saja mereka habisi kalau mereka tidak suka. Bah lama hita dahirasi hapor do hita dia do nasida ninna. Tarsongok do bangsoi mambegi laporanon. Alani pitor mangangguhi manasida manipat sabor ini alama biar mereka membayangkan mereka akan kalah perang, mereka membayangkan mereka akan dikalahkan dan dibunuh. Mabiar situ gabe marungu tuhut manasida tu komandan nai laos dituntut biarlah komandan ini mundur dari jabatannya molo dipaksaon di hita lau tu sininna tapabaki matumagon sahalak komandan na baru siya tonga-tongata asa membuat kita mulak tumagom gabe tawanan hita alai bui mangulu daripada naing dohita gabe bangsa na merdeka alai ikon mate maragian mahita ninna. Terpengaruh do nasida di berita hoax ni pasukan intelijen nangpe adong 2 sian pasukan intelijen ni namando boy do hita monang ai didongani Tuhani do hita dung nasida didongani Tuhani do hita
Gabe naing do pitor mur sude rakyati. Naing do didangguri, tadangguri mau daduon. Asabus make ninna. Tongdo dang persea bangsoi tunasida na dua. Jala ondo nagabe poin penting sian berita nama polaon dari ilustrasi ini. Dang persea nasida tu pandongannya di Tuhani. Gabe mangiar do nasida tu jolma. Hurian itu hatta. Sarito nama pola mai. Alai isi do nahudo pasukan intelijen. 52 halak utusan ganuk margani bangsa Israel. Bangsa Israel 12 suku. Setiap suku mengirimkan satu orang sebagai pasukan intelijen, sebagai pasukan pengintai. Jala sian nasa puluh ada 2 yang optimis. Isi doi ima si Kaleb dohot si Joshua. Sapurnai pesimis jaladang persea nasida di pandonganion itu hani nasida. Gariada di bahin nasida do bari tanah roa taringut hutai. Opak Musa 10 ayat 2. Atau isi do komandani na hidup narison ima si Musa dohot wakilna si Aaron. Isi do bangsoi ima bangsa Israel na di pardalanan haruar siang Misir, tano parhatobano di balua nasida asal nang gabi hatoban jalan yang dibuat nasida tu dia ahado hutai ima Kanaan kobartu baga-baga ni di bata sabutulna kamang do inang keadaan di tano Kanaan ni tano bakal-bakal doi hasang si tutu songon dia ma partubu ni suasuanan di tanoi alai ala tano naung di parbaga-baga de batado Kanaani tu bangsona Israel asatu sina sida maringanan gabe di pasu-pasu de batado hutai di pasu-pasu de batado tanoi gabi dokma tano habaran ni susu doho situa ni loba ido ubahen gabe subur jalak macai denggan perbueni ni anggur do suasuanan na asing di hutai lapatanna tohodo bangsa Israel merebut Kanaan alai di batado na mangalehon at surape dang di baga-bagon di pata Kanaani tungposado hanguduan di si ala hasang situtudo tano di si alai gabi pasu-pasu mahutai ala baga-bagani di pata ima tarimot huta Kanaan nanaing bongotan ni bangsa Israel dung haruar sian Mesir alai taidama songon dia do respon ni bangsoi mambege barita naroa na pinabuan ni sisa 10 halak pakkahapi asing ni si Joshua do si Kalebi gabe marbungut-mungut do bangsoi ala mabiar situ nasida boasa mabiar jelas karena mereka tidak percaya kepada Allah, karena mereka tidak percaya Tuhan menyertai mereka. Dan porsia nasida di padonganion di debata odo masalah utama di latar belakang ni turpuk jamita pertanyaan anak kamandu ina ido mampaing gabe tari mas debata tu bangsoi jalan naik rende ponon na do bangsoi di do ibana sadia lelemon icani bangso onau ale Musa sadere nari dangolo nasida porsia tu au binahen do sude akatanda di tonga-tonga nasida ala tong nang porsia ini adalah ungkapan rasa kekecewaan yang sangat dalam hati Allah terhadap umatnya. Mengapa umat itu tidak percaya kepada Allah padahal mereka sudah menyaksikan dan bahkan mengalami banyaknya mujizat yang dilakukan oleh Allah terhadap mereka sebelumnya. Misal Allah menenggelamkan Raja Firaun dan pasukan perangnya di Laut Merah yang sedang mengejar mereka setelah keluar dari Mesir. Saya tanya dulu kepada kita, emang ada pasukan lain yang lebih kuat, yang lebih hebat, yang lebih kejam dibandingkan Firaun? Enggak ada.
Dangar na gumogo siyan Raja Parao. Jaladangar na lebih sadis, na lebih kejam siyan Raja Parao, akar raja musuh di Israel. Dangar dong, ibana na gumogo. Haru ibana be dilonokon debata. Lama nasi ini. Masa sih bangsa Israel belum percaya juga? Oh, demam belongan roha. Suang soni na muse nampak bahena ni debata. Di leon debata na sida mangan do minum saleleng di pardalanani. Gariada Tuhan hadir di tengah-tengah mereka. Mari te ombun na mars jongjong ia arian, mari te tiang api ia borngin nyari. Mandongani pardalan nasida. Do lan na asin dope akatadda nabi nahani debata lahu menjaga bangsonai. Jadi sungguh keterlaluan umat Israel masih meragukan penyertaan Tuhan. Pantas saja Allah itu sangat murka dan hendak melenyapkan umatnya sendiri. Alai dia lusi si Musa do. Diberi imana do di bata nang tarima si. Alai diuji si Musa do. Naing mengalusi di bata, mangido asing rohan di bata didok. Tuhan tung sura bunuong munuaing bangsoon. Dohono niya ka bangso parbiguima. Ala nasotuk do gogoni Jahowa mandongani nasida di pardalanani do pataron nasida tutano nani warihon nai ubahen gabe dipotongi jauh besar diri nasida itu ngatongan ni halongon ani ninna gabe taba mamaon berita hoax menyebar molosoni na terjadi alailah semartangi yang masih Musa muse mangido asini rohani Jahowa marpamuati maroham ali Tuhan midabang semon udang di paralangan-langan biasa roham sapala nau marpamuati roham tu nasida di pakalorho nasida siam Misir di togyoko nasida haruar siam Misir ua pataru manasida sahatu tano na pinarbaga-bagang opak Musa bidu 14 ayat 10 lalu sahrodi ayat 1 sia dioloi Jahowa do pangido si Musai dioloi molotazaha di ayat 20 didok debata dunga marpamuati rohakku alani pangidoamu ninna tu si Musa hurian itu apa marpamuati rohani Jahowa ala na memang perlebas ni roha do ibana ala memang parasi roha godang do debata alai tetak do diuhum debata halak Israel nasa porsiai Tuhan tetap menjalankan hukuman kepada umat Israel yang ragu-ragu, yang tidak percaya, dan secara khusus kepada pasukan pengintai, pasukan intelijen yang 10 orang, si bahen barita hoax, si bahen barita naroa, tarengo tuta kanaani dihukum debata. Penyebar berita hoax dihukum Tuhan dan hukumannya sangat berat. Dikatakan di sini, mereka ditinggalkan oleh Tuhan. Asa di tahun nasida pakilalaan songon dia mah nati koni debata macai hacit situ tudo dihilala molo ditadikon Jahowa opak Musa 14 ayat 24 ini yang paling menyakitkan ketika Allah meninggalkan ketika Allah jauh ketika Allah memalingkan mukanya itu yang paling menyakitkan dan itu hukuman yang paling berat. Alani unang maati di pasomal-somal membahen barita narowa. Jangan kita menyebarkan berita hoax yang berakibat sangat fatal. Lumowi namar perdemuan tuha porsiaon. Jangan sebarkan fitnah yang bisa mengganggu iman seseorang. Tuhan akan murka, Tuhan akan marah. Nium debatado akajolma si bahen barita hoax. Si bahen barita naroa alai tu akka natotong satia ima tu si Kaleb dot si Joshua dipaturus debatado baga-bagana mamboan bangsa Israel masuk tu tano na pinar baga-baganai ima kanaan nangpe ikon jolomar putor-putor nasida di bahen debata saleleng 40 tahun puasa
40 hari mah mereka mengintai, tetapi pengintaiannya itu mereka laporkan secara kebohongan, maka Allah melipat gandakan hukumannya, yaitu selama 40 tahun. Gabe mar putor nasida di halongonan, pai masahat tu Kanaan. Alai akan nasahat tu Kanaan, holan si Kaleb, dok si Joshua do. Imana korsia si tu padongan yang dibata. Dinya dibanai, songot dia. Ima halak Israel nasorang di pardelanani. Na mar putor na opa tahun ni katut tuaram do nasorang di pardelanani. Akaido, akka peparan ni bangsoi. Alai yang go akka naharuar sia Misir. Akan nasa porsiai lugoima nasa 10 halaki mati di tong adalan do dang sahat tutano Kanaani urian na inaolonan sian baritaon taidama ia asini rohani Jehovah dang tu marsasahala tidak kepada pribadi lepas pribadi. Janji Tuhan itu bukan kepada oknum personal, tetapi janji Tuhan itu komunal kepada sebuah bangsa yang dia pilih. Tu sada bangsa na pinilik na ito. Namar dosai diuhum, alai akan aporsay di balua. Saud do baga-bagay. Nang petarimas di bata, alai di paturus ibana do baga-bagana mabuan bangsa Israel. Tu huta tano na pinar baga-baganay. Akan aporsay do manjalo hasasaud ni baga-bagan di bata. Atong saya totong mahita porsea di padonganyo ni dibata di perdalanan ni nguluta. Molope godang akan namaol di perdalanan ni nguluta. Jala macai gajang, jala berliku-liku mar putor-putor. Alai una sape marumutung tita dopak dibata. Ayak kana marutung dopak dibata dos dui naso porsea tu dibata. Gariada di dok dison itu sama dengan orang yang memberontak kepada Allah. Ayak kana porsea unang ma parumutung. Alai martangiang mahita tu dibata mangido asin rohana. Ido namabuan las ni roha dot apulapul lihita. Amin. Mauliate maali dibata di hatam nabadiyai nang takkasubiki hamid ni majamita partangiang anon. Napaposor rohanami di pandonganyomu di pardalanan ninguru nami tung takas dotutu asni roham ido namanggo hingulu nami jala ido namangapu bihami molo tumpe huado pihani ragam ni hamaolon alai yang do pandonganyomu itu tu takas do marmudu-mudu kami sah rodi ujungna asima roham di bagasan Yesus Kristus mertangnya hanya Tuhan. Amin.